buen paro de docentes por los chicos y no solo para cuando nos tocan los bolsillos del hambre. Nos quejamos, pero nadie hace algo. ¿Dónde están los elegidos que tanto hablaron? Al revés, los jueces largan presos que vuelven a matar. Al revés, el cura prestigioso mueve los pibes del hogar. Si dejan de robar, a nosotros nos alcanza. El granero de este mundo ahora ruega por la plata. ¿Qué será de nosotros si seguimos eligiendo chorros? La unión será mejor, si no la culpa es de todos. Al revés, los órganos, los muertos, no los saben usar. Al revés, no sé si salgo entero, si entro a un hospital. ¿Por qué será que somos así? Siempre esperando que caiga el de arriba. ¿Por qué será que somos así? Ahí está. Entre la espada y la pared, nuestros gritos van quedando. Si no quieren delincuentes, balas, gases y palazos, ni los unos ni los otros queremos andar sin miedo, que todo se haga al revés. Eso es lo que no entiendo. Al revés, la coima y la corrupción ya es algo normal. Al revés, respeto se hizo miedo en la seguridad. ¿Por qué será que somos así? Siempre esperando que caiga el de arriba. ¿Por qué será que somos así? Así. Buenas noches y muchas gracias. El cura y el juez en la educación, la seguridad te va a confesar. El cura y el juez en la educación, la seguridad no vas a estudiar. El cura y el juez en la educación, la seguridad no vas a estudiar. El cura y el juez en la educación, la seguridad te puede matar. Gracias, buenas noches.